Nyob zoo na yom, nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no ces peb rov qab pais mus nrhiav taub nkawj lawm na. Peb hnub no ces ib rab quaj saud ib rab quaj hov. Peb hnub no ces ntawm pob kws tas tsis muaj dab tsi ua ces nyob tsev xwb ces laj nyab thiaj pais yos ua si pem hav zoov nrhiav. Ub, rab plas quaj quaj no tuaj na. Rau xub ntoos no mas ntxim muaj taub nkawj kawg li tab sis tsis pom muaj li na. Ub, tuaj txog no ces sab kawg nkaus li ces sab ib pliag no xwb, sij hawm no sab kub kawg nkaus li lawm. Ub, cov tom lawv ntov txiv thooj ywg yog. Ntov nyob tas muab tshuaj kib rau cov loj nrag hle cus cus tuaj tas. Des thiab thiaj li yog. Ntov nyob tas lwm xyoo tsis los lawm. Cov qis qis, cov qis qis ib xwb thiaj li. Sij hawm tam sim no ces peb pom kiag lub nyob rau puag tom txooj ntoo puag tom na. Yog lub sij hawm tam sim no peb tab tom pais xawb na. Nyob tom no na, nyob tom txooj ntshav txooj ntoo puag tom no. Luaj liab na. Nyob tom no, nyob ntawm rab ntoo. Qhov tom mas ntev muab hlawv kub hnyiab tias ua nws ntais nti dua cov niam rau koj thiab los xwb. Nyob ntawm tus ceg loj lawm. Tsis tshua tseeb thiab, qhov tshav ntuj cim dhau lawm. Paub niag lub rawv rig lub ne, pov kws lub ntsia mas. Ciab rawv tias lub ntawd nws ua tso nrog thaj tsam no ua luaj nyob qhov nws tua hais rawv nris loj ne, luaj tib lub phawv. Yog, luaj ib lub phawv lawm cov phawv rau txhuv ko. Tsis muab koob peb tuaj ib buam. Pom ib lub lawm tsis muab koob peb. Tau lawm ib tsam tsaus ntuj es peb mam tuaj lwm na. Nram no, no, cov nplooj no no thaiv thaiv thiab ntsis tsis tshua pom li na. No na coob kawg nkaus li na. Tab tom tawm tuaj hauj lwm coob kawg nkaus li na. Qhov dub dub qab no ces yog cov nkawj na, cov nkawj zov qhov rooj ntawm no na. Es lub sij hawm no ces peb rov qab mus pais mus nrhiav lwm thaj na. Lub no ces peb tso tseg ntawm no xwb. Peb txoj kev no mas nyuaj kawg nkaus li na, nqis puag saum tsag zeb los xwb na. No ces tsis muaj kev ces peb los txhaum rau puag saum ib ntav zeb saud ces peb mag nqis puag saud los na. Nyob rau ntawm no ces nqis khwv kawg na, nyuaj kawg nkaus li tsis muaj chaw tuav los li na. Ces muaj ob peb txoj hmab dog dig tab sis cov hmab ntawm qhuav tas na. Cov hmab koj qhuav puas? Nyob koj tej puam ne. Txoj kev no mas tsis dog dig li na. Txoj koj, ha? Txoj tau ub, txoj tau ub tas thiaj li. Ntawm koj, kuv tsis tuav koj, koj kuv me chab los los hauv thiab. Kuv los kuv li koj los ha. Los li koj los, los koj tes muab tes tuav txoj hmab puag hauv, hauv koj txhais tau tsuj siab tau koj. Muab tes tuav txoj koj. Me mas tso txhais tau los tsuj puag tim lub pom ntoo tim ub, tsaib ntoo meb puag hauv. Koj lam tsheej os, koj lam tau ne. Koj lam tau na. Tsis yog dog dig, tsis yog dog dig li. Yog cov hmab saud txhob qhuav lawm los yooj yim. Cov hmab no koj qhuav tas los yog los. Nyob tej puas los lauj. Tsis tshua muaj pob zeb rau koj ne. Muaj ev xwb. Los tsuag tsuag ceg ntev koj tsis txhawj li. Luaj pom ntoo no zoo nkauj kawg na. Leej twg nyiam yuav ces kuj yuav tau na. Hnub no ces ncau zoo nkauj kawg nkaus li. Koj yog lawv cov nyiam yuav lawv pom lawv xav no. Puav ntoo dab tsi lawv yuav lawv lug tsuav tej fej nws zoo nkauj, tsuav tej fej ua lub pob zoo nkauj. Ntsia laus los yooj yim heev, laus ceg ntev laus loj loj. Tsis yog, hmab kua mis, koj ntsia tau koj pab tw no. Hmab kua mis ua tas kuv tias, ntsia cov xub ntoos koj txog nrhiav nrhiav ub nrhiav puas muaj, muaj txog nrhiav koj loj. Ces peb los tshaj tawm thiab, lub sij hawm no peb pais peb taug tau tsuav los tau mus tau li los. Taug tau tsuav mus tau lawm, mus koj los peb koj los tau. Lub sij hawm no peb rov qab pais. Lub sij hawm tam sim no na peb nrhiav nrhiav toob nkawj ces txog no ces pom kiag lub mom ntseeb na. Lub ntseeb no, lub no mas coob tshaj plaws na. Saib no, coob kawg nkaus li na. Neb los dai sab. Ha, no, paub puas muaj me nyuam yog, muaj me nyuam dai tsheej no peb. Saib nawb, laus txawb nawb. Xa tom no. Ub, ib pliag thiab mas ua nws quav tsw txhi nawb. Na, koj thaij ib cuam ces kuv xav ib cuam seb. Noj lawm na, ua noj lawm na. Tab puas saum koj txiav tab puas, yog koj txiav doog tsis paub. No na, yog no tab tom txiav rab saum no ces yog ua ib teg, ho nyob deb kawg txawb tsis tshua ncaj thiab. Yawg txawb na, saib os. Yawg tab tom txawb na. Ub, yawg coob kawg nkaus li na. Ub, puas hnov cas? Txawb vim, txawb vim. Ua yam. Os. Ub, tas yam heev ub. Me teg los. Ntab txoj ntau ntau mas, koj txiav ces ntau, hau hau nws ces koj txiav rub los puas. Txiav. Txiav, tsis ua ni txiav rab ntoo rau kuv ua. Puag saum, puag saum, puag saum, puag saum, puag saum, puag saum. Puas muaj nyuaj? Puag saum, puag saum, tso puag saum qia, tso puag saum qia, tso saum qia, tso saum qia tib tshuaj mus nrhiav xwb mas. Tso rau chaw, tshuaj, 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 tshuaj. Tsis tau nyiaj, tsis tau nyiaj. Ua nyiaj mas. Tshuaj, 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 tshuaj. Tab puas na, koj txhob nkaus rab ntoo. Tsis muaj nyiaj na. Nplaj los peb xwb tsis nplaj ne. Tshuaj. Txhob nyob los rab ntoo koj tas thiab nrau tes. Ua li koj tsis poob los. Ua tsis ua ya rau kuv. Qhuav qhuav thiab ne. Tsis muaj. Mus. Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws na. Zaum no ces twb dub ces peb pais tuaj mus hlawv lub toob nkawj uas Tag kis no peb pom na yog twb yuav tsaus ntuj ces peb tab tom tuaj mus nyob ua ntej tos ib pliag tsaus ntuj ces peb hlawv kiag xwb na. Nyob puag pem deb kawg li, sab sab ntsis sab tas kiag na. Nyob puag pem hauv, tab sis saum koj. Tam sim no tag kis peb tuaj ib txoj kev, ib zag peb tuaj ib txoj kev tuaj na, yog tsis paub nyob thaj twg na. Yog no tab tom nce saum ntoo saib na, yog no saib saib nyob thaj twg na. Sab kawg li lawm. Puag pem yom. Puag pem. Ha? Puag pem os. Ha? Puas yog las? Saib qhov poj ntag. Tsis yog li os yawg. Koj tso kuv tuaj ntsia. Koj tsis paub teb chaws kuv thiaj paub teb chaws. Yog nyob koj tsis. Tam sim no ces peb tuaj txog thaj chaw na yog, tuaj txog thaj chaw ces ib pliag thiab ces peb tos ib pliag dub thiab ces peb thiaj li npaj ua lwm na. Zaum no tseem ntxov kawg tseem pom pom kev ces tsis tau kam ua hauj lwm rau na yom. Nyob ntawm no ces nyob puag saum tsag tsua, rab dej loj, rab dej loj os qos nraum Suav los yog rab hauv no na yog. No nyob no na, rab dej no qos nraum Suav los. Lub taub nkaij ces nyob puag tom cov ntoo puag tom u tom na. Ces ib pliag tsaus ntuj peb thiaj ua na.